Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Vandredi le 8 Oktob. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Minis pour Lasante, Madanm Peggy Vidot, i vizit lospis Anse Norde a lokazyon Lazournen Mondyal pour Swen Palyatif ki demen le 9 Oktob. Komisyon pour Drwa Imen isi i lans proze avek led Linyon Eropeen pour sansibiliz popilasyon lo drwa imen. E delegasyon Linyon Eropeen ki dan pei i osi ganny en apersi diferan proze ki Linyon Eropeen pe finanse. Touzour dan bilten, Lasanble Nasyonal i retir difamasyon kriminel konman en lofans anba Lalwa Kod Penal e i amann plizyer lezot seksyon de sa lalwa pour fer li kouver bann nouvo laspe ki relevan konmela. Lekor en zonm 61 an, Joseph Thomas, ki ti'n ganny raporte manke ver 8 er edmi yer swar, i ganny ranmase dan distrik Takamaka bomaten ozordi. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. A lokazyon Lazournen Swen Palyatif ozordi, Minis pour Lasante, Madanm Peggy Vidot, in vizit lospis Anse Norde. Ti osi annan donasyon fri ek legim e serten kado pour bann pasyan ofer par lasosyasyon bann pasyan. Swen palyatif i swen spesyalize ki ganny ofer avek bann pasyan ki pe viv avek bann maladi grav ki napa gerizon. Sa bann swen i ede soulaz douler e sentonm asosye avek bann maladi ki ed sa pasyan viv en meyer lavi posib. Le 9 Oktob i Lazournen Mondyal pour Swen Palyatif e pour komemor sa lokazyon, Minis responsab pour Lasante Peggy Vidot in vizit lospis Anse Norde ki ofer sa kalite swen. Minis Vidot ti adres travayer lospis ansanm avek bann o zofisye sa minister, kot in dir ki pei i angaze pour donn swen pli o nivo posib. Sa lannen, pour mark Lazournen Mondyal pour Swen Palyatif, Direkter Zeneral Lorganizasyon Mondyal pour Lasante in ekri Prezidan Larepiblik Sesel, ansanm avek tou lezot sef deta lemonn, pour demande ki zot, pour sa zour, otan ki posib, elev nivo e lenportans swen palyatif dan zot pei, espesyalman swen palyatif pour bann ki pli vilnerab, afen ki personn pa ganny kite deryer. Dan son larepons, Prezidan Ramkalawan in souliny langazman nou pei dan sa domenn. Gouvernman Sesel i reste angaze pour ofer swen palyatif pli o nivo ki posib pour tou dimoun ki bezwen sa kalite swen. Sistenm lasante Sesel i reste ankre lo sa ideyal partaze ki depi nesans ziska lanmor, swen de meyer kalite ki posib i bezwen aksesib pour tou dimoun. Ners ki ansarz lospis Anse Norde, Louiana Baltid, i dir ki sa lospis i annan en gran demann, me ki okip zis sis pasyan alafwa. Isi nou pran plis bann pasyan ki dokter in ganny dir, medikalman in fini ganny dir ki zot annan 6 mwan pour zot viv. Me par kont, sa i kapab ale plis ki 6 mwan oubyen pli mwens ki 6 mwan. Parey mon dir, bann pasyan dernyen staz, kot nou fer zot soufrans, pour zot douler, spirityelman, sikolozikman, e nou sey nou mye pour fer tou sa. E menm si zot bezwen en pe fizyo osi tou, bann ki nou vwar kekfwa ki kapab al dan lakour pour wikenn, sa osi nou ofer bann servis koumsa, menm occupational therapy. So isi nou travay avek en tim. I pa zis nou ners avek dokter, me i en whole team dan Minister Lasante kot nou bann allied health, social worker, tou dimoun i involve dan bann swen pasyan isi, menm bann dimoun dan kominote, bann volonter osi tou. Pandan sa lokazyon, lasosyasyon pasyan ti osi fer en donasyon fri, legim ek pannyen bann prodwi twalet ki pou deservi bann pasyan ensi byen ki travayer lospis. Bann prezan ti osi alim labouzi pour komemor sa lazournen. I enportan ki travayer dan servis piblik, tel ki lapolis, zofisye ladwann ek prizon, i ganny formasyon lo respe e proteksyon drwa imen. Sa i en lobzektif proze ki Komisyon pour Drwa Imen Sesel in lanse bomaten avek led Linyon Eropeen. Sa proze i osi enkli progranm pour sansibiliz dimoun lo size drwa imen e pour revwar sant lenformasyon kot dimoun i kapab anmenn zot konplent. Sesel in rikord plis ki 200 konplent vyolasyon drwa imen depi ki Komisyon Drwa Imen in formen anviron 2 an pase. Lamazorite sa bann konplent i enplik bann zofisye dan servis piblik. E pour sa rezon ki enn bann manda sa komisyon se pour donn formasyon bann travayer servis piblik avek bi ede protez drwa imen. You have in your mandate a very important duty, actually two important duties, I think, in this respect. The first one is to work with the administration to improve the capacity within the administration to deal properly with human rights issue. I think you mentioned 200 or so complaints that you have been receiving from Seychelles citizens. One of the key elements is law enforcement actors and agencies in this respect. Traditionally, we know that police officers, customs officers, and others are usually the targets for the complaints of the citizens in respect of infringements of the human rights in this context. Can be also penitentiary officers and others in this context. So it's very important that you train the administration, the law enforcement actors. The second one, which is not less important, of course, is the sensitization at large within the community, within the citizens of their rights. What does it mean to have human rights? What are they? They can be, of course, political and democratic rights. They can be economic and social rights as well. They can be also newly created environmental rights that they have in this respect, and how to exercise these rights and how to make use of the constitution, of the legal framework that exists in Seychelles here to defend their rights. Pour akonpli en tel fe, Komisyon Drwa Imen in lans en proze ki kout anviron 210 000 ero, finanse prensipalman par Linyon Eropeen. E bomaten, lanbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Vincent de Jaer, ti siny kontra pour sa proze dan en rankont kot lotel Eden Bleu. Bi sa proze se pour sansibiliz tou dimoun dan lasosyete konsernan drwa imen, enkli lo nivo lekol e dan bann group vilnerab. Nou pa ankor byen sezi, Seselwa, ki mannyer drwa imen i anba tou keksoz ki nou fer. Drwa dinyite, ki mannyer nou, i vreman enportan. Alor, sa proze, i pe permet nou fer agrandi konesans dimoun, apre osi, sa bann dimoun ki responsab dan gouvernman, lapolis, isi laba, pour edik zot osi, ou lev zot konesans dan sa ki konsern drwa imen. Nou pou travay avek bann teachers dan lekol, nou pou travay avek bann group vilnerab dan sosyete. Savedir pour nou adres bann dimoun ki pli aze, pour nou met en sistenm, par egzanp, kan ou en dimoun en pe lo laz, ou annan ou pansyon, be sa dimoun ki vin pran ou pansyon, ki mannyer i ganny akse? Ou donn li ou, prezan si ou vin en pe vye, e ou nepli konnen ki pe arive ek ou larzan. I pa normal ki en dimoun i vin rod ou larzan, depanse, san dir ou, ou menm ou kekfwa ou pou napa sa larzan. Ou pa pou war sa larzan. Nou bezwen met an en sistenm, en lalwa, ki nou travay avek gouvernman, lo Rights of the Family, pour met an ev sa lalwa ki protez sa vye dimoun ek son larzan. Sa proze pou dir pour 3 an e i pou osi enkli en sant kot dimoun i kapab al rod plis lenformasyon lo zot drwa. E anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Msye Vincent de Jaer, in dekrir bann fasilite lapes ki Linyon Eropeen in finanse atraver pei konman en lenvestisman ki pa pe selman ed peser, me osi bann konsomater. Anbasader de Jaer in fer sa remark letan ki li avek lezot reprezantan Linyon Eropeen ti pe vizit de fasilite lapes ki Linyon Eropeen in finanse. Sa i fasilite lapes La Retraite ki ti ofisyelman ouver an Avril sa lannen, e sa lot i Anse aux Pins ki ankor anba konstriksyon. Ti napa okenn pwason lo bazar La Retraite pour en Vandredi bomaten. Sa pa'n anpes reprezantan Linyon Eropeen ek bann pei Linyon Eropeen pour vizit sa fasilite lapes pour regarde ki mannyer sa 5 milyon roupi ki Linyon Eropeen in kontribye pour konstri sa fasilite pe ganny servi. Kot sa fasilite lapes i annan en bazar, store lekipman ki annan 15 unit e ki pe ganny lwe ek peser, ice plant, parking e bann ponton ki peser i servi pour anmar bato. Sa fasilite ti konmans konstri an Out 2020 e i deservi sa anviron 75 peser La Retraite. Serten sa bann peser ti abitye vann zot pwason obor semen. Lanbyans ti diferan kot bazar Anse aux Pins, kot Linyon Eropeen pe ede konstri en lot fasilite lapes ki pou kout anviron 16 milyon roupi. Se Minis Dezinyen, ki osi Minis responsab pour lapes, Jean-François Ferrari, e lezot zofisye son minister ki'n akonpanny sa delegasyon Linyon Eropeen pandan sa vizit. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Vincent Degel, i dir ki i satisfe avek rezilta sa finansman ki Sesel pe gannyen pour siport lapes artizanal atraver sa lakor lapes avek Linyon Eropeen. On a vu à La Retraite qu'il y a là une infrastructure qui est vraiment au niveau, si je puis dire, pour assurer la qualité des produits, pour que les acheteurs soient rassurés sur le poisson qu'ils vont pouvoir acheter là et que les pêcheurs puissent travailler dans de bonnes conditions. C'est des projets qui coûtent entre 9 et 10 millions de roupies quand même, donc c'est pas des petits projets, c'est des gros investissements quand même qui sont réalisés dans ce contexte-là et qui sont mis à disposition. Et il faut aussi que les pêcheurs s'organisent. C'est-à-dire qu'ils créent une communauté entre eux, une coopérative, comme ça, pour gérer, parce qu'après, il faut nettoyer la surface, il faut l'entretenir. Il y a des unités de production de glace qui sont réalisées, ça c'est important parce que si on veut vendre son poisson, évidemment, il faut qu'il soit frais et bien préservé de ce point de vue-là. Donc tout le monde est gagnant, les consommateurs parce qu'ils ont des produits de qualité et des produits frais, les pêcheurs parce qu'ils ont une infrastructure vraiment qui leur permet de bien travailler. On va aussi aider aussi à faciliter pour les sorties en mer, pour que ce soit sécurisé également pour les pêcheurs. Anbasader Degel in osi dir ki pour ed an zeneral sekter lapes vreman devlope Sesel, plis devret ganny fer pour adres lapes ilegal ki pe zis kontribye avek sireksplwatasyon resours lanmer. La lutte contre la pêche illégale et non reportée, on sait que c'est un gros problème ici dans l'océan Indien, puisqu'on estime à peu près 30 % d'activité illégale effectivement en matière de pêche. Donc si on veut préserver la ressource, préserver le thon, préserver le poisson en général qui est dans la région, il faut lutter contre cette pêche illégale, trouver les moyens pour le faire. L'Union européenne a investi beaucoup dans ce domaine aussi. Il faut que nous aussi, on ait des systèmes de contrôle à bord des bateaux pour bien faire un enregistrement des pêches, du niveau des pêches. Donc tout ça, c'est en cours, on travaille tout ça. Et puis, il faut, avec les Seychelles, que l'on aille à la commission du thon de l'océan Indien, qui régit un peu tout l'océan Indien là-dessus, parce que il y a une pression très forte sur le thon aujourd'hui, il est surexploité en grande partie. Donc nous, on a accepté de réduire de 21 % nos prises, donc c'est un effort que nous faisons, mais il faut que les autres fassent le même effort, parce que si nous on fait un effort et que les autres compensent ou surpêchent de leur côté, on va pas arriver à préserver la ressource. I osi annan lezot fasilite lapes ki Linyon Eropeen pe finanse atraver pei, tel ki sa enn Cascade. Nou al dan Lasanble Nasyonal aprezan, kot plizyer sanzman in fer pour amelyor lalwa Kod Penal e fer li vin azour avek konteks modern. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki ti fer prezantasyon sa bann sanzman dan Kod Penal e Lasanble ti aprouve pour retir bann seksyon relye avek difamasyon kriminel e pour osi ogmant laz ki en zanfan i kapab ganny sarze pour fer en lofans. Swivan lamannman dan Kod Penal, okenn dimoun ki fer lesey oubyen menm ki fer krwar i enplike dan en lesey latak bonm pe komet en lofans anba lalwa. Dan prezantasyon lo bann lamannman dan Kod Penal, Vis Prezidan Ahmed Afif ti koz lo bann sanzman mazer e akoz ki sa bann lamannman ti pe ganny propoze. Vis Prezidan ti dir ki swivan konsey Lofis Attorney Zeneral, gouvernman in deside pour retir bann seksyon lo difamasyon kriminel an vi ki en vye konsep ki pa reflekte bann pratik e norm enternasyonal ki Sesel in sinyen. Partou dan lemonn, difamasyon kriminel i poz en gro problenm. Isi Sesel, i rar pour en dimoun ganny sarze avek sa lofans, e dan sa dernyen 10 an, zis en dimoun ki'n ganny sarze e zize. Sa sete Msye Bernard Sullivan devan Lakour Siprenm. Son kondanasyon ti size en lapel devan Lakour Dapel e osi ganny pibliye dan medya enternasyonal. Wi, i vre ki i rar pour en dimoun ganny sarze avek sa lofans isi Sesel, Me selman sa Lalwa i kapab ganny servi pour silans medya, ki en menas pour laliberte lekspresyon. Fodre fer kler, Mr Speaker, ki Lalwa lo difamasyon kriminel i pa ganny servi pour protez repitasyon personn, me zis ganny servi pour silans bann ki opoz gouvernman e bann zofisye gouvernman. Alor sa propozisyon par gouvernman pour retir difamasyon kriminel i en letap dan en nouvo direksyon e i en sinyal pozitiv pour medya e lakominote enternasyonal. Vis Prezidan ti azoute ki avek labolisyon difamasyon kriminel dan Lalwa, i pou liber drwa laliberte bann dimoun e osi donn medya laliberte pour sirvey travay gouvernman. I dir ki okour bann lannen, bann tel ka in ganny rezoud anba bann lezot lalwa alternativ. Sa ka Ramkalawan versus Parti Lepep e Ernesta versus Bastienne i demontre ki politisyen i parey nenport lezot dimoun e zot kapab servi difamasyon sivil anba Kod Sivil Sesel kan zot repitasyon i ganny sali. Ziska resaman, en zanfan aze 7 an ti kapab ganny sarze avek en lofans devan Lalwa. Me la ki sa Lalwa in sanze, fodre ki sa zanfan i annan 10 an e plis pour sa arive. Msye Afif i dir ki sa laz i ankor touzour pli ba ki bann lezot pei, me gouvernman in reisi sanz sa seksyon dan sa Lalwa ki date depi 1952. 70 an apre ki sa Lalwa ti vin an fors, gran progre in ganny fer dan sa ki konsern etabli devlopman sosyal e neropsikolozikal en zanfan, pour tou dimoun kapab agree ki laz 7 an i tro zenn pour ekspoz en zanfan a en sistenm zidisyer kriminel ki tre strik e ki tre sever. Apre bokou konsiderasyon, gouvernman in deside azir lo konsey Komite Konsiltatif pour Revizyon bann Lalwa. In propoz ki laz minimum ki en zanfan i kapab ganny sarze pour en lofans kriminel dan Sesel i merit ganny ogmante, sorti 7 an pour vin 10 an, malgre lefe ki annan bann demann enternasyonal pour ogmant sa laz minimum pour ganny sarze avek en lofans kriminel pour li vin 14 an. Vis Prezidan i dir ki an gro, bi gouvernman se pour protez bann zanfan kont bann lefe advers asosye avek zot bann aksyon e aktivite ki kont Lalwa, e an menm tan adres sa bann konportman korekteman. Bann lezot lamannman ki Vis Prezidan ti koz lo la ti lentrodiksyon en nouvo seksyon apele bomb hoax, kot i pou en lofans pour en dimoun fer en menas an ekri ou par dir ki i pou met en bonm. Penalti pour en tel lofans i 25 000 roupi lanmann e 5 an prizon. Penalti pour lofans dray anba lenfliyans lalkol in osi ogmante sorti 1000 roupi pour vin 25 000 roupi. E definisyon larzan dan Lalwa Kod Penal in sanze pour enkli larzan vizyel parey cryptocurrencies. E mazorite bann manm Lasanble ti vot an faver sanzman ki gouvernman in propoze dan Lalwa Kod Penal. Pandan deba lo sa prozedlwa, bann manm ki ti koze ti avans plizyer largiman, zeneralman an sipor pour aboli difamasyon kriminel dan Kod Penal e osi pour ogmant laz ki en zanfan i ganny zize par lakour, parmi bann lezot sanzman. Plizyer manm ti koze pandan deba lo sa prozedlwa pour amann Kod Penal. Dirizan Zafer Gouvernman, Bernard Georges, ti dir ki difamasyon kriminel nepli relevan dan sosyete aktyel. Nepli annan dan nou sosyete en nesesite pour pini en dimoun ki fer en difamasyon dan en fason kriminel, ler Lalwa i egziste pour rod domaz avek li anba Lalwa sivil. Nepli annan en rezondet. E sel rezon ki sa ti reste dan Lalwa, sete parey in ganny dir, pour gag bann medya sirtou, me gag bann opozan a en gouvernman pour anpes zot koze, pour anpes zot egzers zot drwa a laliberte. E annefe, mon pa konpran ki mannyer in pran nou telman lontan pour tir en Lalwa criminal defamation ki al a lankont drwa a lekspresyon ki depi 1993 nou'n fer li retourn dan nou Konstitisyon. MNA Wallace Cosgrow ti demande ki gouvernman i ranforsi bann lezot Lalwa pour ki bann dimoun i ganny proteksyon kont difamasyon. Sa size, nou pa'n koz lo la, me i annan sa size proteksyon sitwayen kont bann lezot sitwayen malisye. Si nou pe rely ozordi, nou pe dir nou pe tir criminal defamation, e nou dir i annan ase provizyon ozordi pour kapab deal ek bann sitiasyon, e nou pe rely lo civil defamation, then lalwa i bezwen vin bokou pli sever. Mon krwar Onorab Georges taler, Mr Speaker, ki'n dir pour dir pou annan en lalwa ki pou vini konsernan defamation, si mon'n konpran byen. Me letan sa lalwa i vini, nou bezwen get li byen. Nou bezwen fer sir ki i vin bokou pli sever an term pinisyon ki en dimoun i gannyen, or sa ki liable to pay son viktim ler lakour in war li koupab. MNA Perseverance Desheila Bastienne e MNA Beau Vallon John Hoareau ti koz lo rol bann paran anver konportman zot zanfan. Mwan, mon pou siport sa lalwa 100%, akoz i a vin en leson pour bann paran kot i pa kestyon zot pa pe sirvey zot zanfan, me se ki zot ki pe gat lespri zot prop zanfan e fer sa zanfan vin en mons ankor tre zenn. E mon santi ki laz 10 an a donn zot ase letan pour redres zot fason viv e osi sanz mindset bann adilt ki par deryer bann zanfan pour komet bann aksyon kriminel dan zot plas. Mr Speaker, in ler pour pran aksyon pour arive koriz bann move aksyon ki bann zanfan anba laz pe komet konmela. Nou pe viv dan en sosyete, pour nou viv byen, nou bezwen operate within bann parameters lalwa. Alor, dan lakour i bezwen annan serten disiplin ki paran i enstil avek son piti, pour li kapab demen viv dan sa wider society, pour li kapab konform avek bann lalwa ki egziste an deor son lakour. Alor, sa i enportan ki ozordi ki mon pe lans sa lapel ki tou paran i pran serten aksyon disipliner ek son zanfan lo en baz montre li pour dir ki ler nou pe operate dan lakour, i annan serten lalwa, alor ki dan sosyete osi, i annan son lalwa, alor ou bezwen konform by sa bann lalwa. En lot manm ki ti pran laparol e ki pa ti vote lo sa prozedlwa, ti MNA Roche Caiman, Audrey Vidot, ki dir ki bann dimoun konsernen pa'n ase ganny konsilte. Ler ti'n ariv ler vote, 24 manm ti vot an faver lamannman dan Kod Sivil e trwa manm pa ti vote. Biro Anti-Narkotik, ANB, dan lafors lapolis, in fer sorti son bann bilan son bann loperasyon pour mwan Septanm. Sa biro i dir ki son bann zofisye in fer plizyer lafouy e larestasyon lo Mahé, Praslin e La Digue e sezi diferan kalite drog. ANB i dir dan en kominike ki pandan mwan Septanm, sa e mwan pase, son bann zofisye in fer lafouy lo 1557 dimoun, enkli 80 miner, fouy dan 91 lakaz, dan 69 transpor e lo set bato lapes oubyen lwazir. Swivan sa bann lafouy, zot in aret en total 91 sispe an relasyon avek 80 ka ki ANB in anrezistre pour bann lofans ki relye avek en drog kontrole. ANB in osi formelman kosyonn 60 sispe pour posesyon en drog kontrole. An rezilta sa bann lafouy e arestasyon, ANB in sezi en pti pe plis ki 1 kilogranm zerbaz kanabis, en pti pe plis ki 100 granm rezin kanabis, 15 plan kanabis, en pti pe plis ki 19 granm eroin e 864 granm kokain ki ti dan posesyon sa bann sispe. Sa 864 granm kokain ti dan vant en madanm Kenyen, i ti'n anval sa drog. Sa madanm ti ariv Sesel abor en vol Ethiopian Airlines le 17 Septanm. Sa ka i deza devan lakour. ANB pe ankor demann manm piblik pour kontinyen ede siport sa lalit kont drog. Zot kapab telefonn 133 pour transmet zot lobzervasyon ouswa lenformasyon kont aktivite drog kontrole oubyen bann lezot aksyon kriminel ki pe pase dan zot kominote. Bann lenformasyon ki i dir i reste konfidansyel. En lekor in ganny ranmase dan distrik Takamaka. Sa i Msye Joseph Thomas ki ti annan 61 an. Lapolis i dir ki Msye Joseph ti'n ganny raporte manke ver 8h30 yer swar kot kordgard Takamaka. Dapre rapor, i ti'n absante depi le 1 Oktob. Lekor Msye Thomas ti ganny vwar obor en langar ki'n ganny abandonnen dan zanmirant legliz Takamaka ozordi ver 5h30 bomaten par en manm son fanmir pros. Se lapolis ki ti al anmas son lekor bomaten e en lanket in konmanse dan sa ka. E lafors lapolis in promot serten son bann manm, zot ti ganny zot ran avek Komisyoner Lapolis Ted Barbe dan en seremoni yer bomaten. De asistan sirentandan in bouz lo ran sirentandan, sa i Antoine Desnousse ki ansarz Visible Policing e Ned Weeds ki aprezan komandan pour rezyon Praslin ek La Digue. I osi annan kat lenspekter ki'n ganny promote lo ran asistan sirentandan. Sa i Vanessa Jean, Marcus Jean e Yvette Sofola ki aprezan komandan rezyonal pour Sid Lwes, Nor ek Mont Fleuri respektivman. E asistan sirentandan Jane Barbe ki li i ansarz lapolis kot airport. Komisyoner Barbe in dir ki sa i form parti son plan konsernan promosyon dan lapolis kot pou annan en nouvo sistenm evalyasyon performans ki pou ganny entrodwir byento. E pou fer remarke ki ziska la, ti annan selman de zofisye senior madanm dan lapolis. Apartir Lendi, touris sorti Grann Bretanny ki vin isi pou rekapab ganny kouver par lasirans vwayaz. An plis ki sa, si en vwayazer Britanik ki'n vaksinen pa pou bezwen fer en tes PCR oubyen al an karantenn dan en lotel aprouve par gouvernman ler i retourn Grann Bretanny. Sa bann mezir i swiv lanons gouvernman Britanik yer swar ki'n tir Sesel e en bon pe lezot pei lo sa ki Grann Bretanny i apel en lalis rouz. Grann Bretanny i trwazyenm pli gran marse tourizm Sesel. E pandan en bon pe letan, Biro Zafer Etranzer Britanik ti'n enpoz restriksyon lo vwayaz ant le de pei akoz pandemik COVID-19. Selman bann vwayaz esansyel ki ti permet. Dan en kominike, Departman Tourizm i dir ki apartir Lendi sa bann restriksyon pe tire lo Sesel e 47 lezot destinasyon. Sa lanons fer par Biro Zafer Etranzer Britanik i vedir ki viziter sorti Grann Bretanny a kapab retourn Sesel. Dan sa kominike, Minis Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, i dir sa nouvel in ariv a tan pour bann vakans liver. In dir en letap enportan pour lendistri tourizm isi. E i pou redinamiz Sesel konman en destinasyon tourizm, bann lakonpannyen aeryen ki fer vol e nou bann partner dan lendistri tourizm. An 2019, ti annan plis ki 29 800 viziter sorti Grann Bretanny ki ti debark isi. Minis Sylvestre Radegonde in dir i optimis avek sa lanons par Biro Zafer Etranzer Britanik, Sesel pe swete war bann touris Britanik an gran nonm ankor. Minis Radegonde in fer remarke ki bann viziter i kapab asire ki zot pou ganny proteze, sirtou la konman bann operater e letablisman tourizm isi in resevwar zot sertifika ofisyel konmkwa zot in asir proteksyon kont COVID-19. Sesel ti enn bann premye destinasyon pour ouver lafrontyer avek touris an Mars, menm si zot ti'n vaksinen oubyen non. STC in ouver son nouvo warehouse lo Zil Eve Praslin. Depi Lendi, kliyan in konmans ganny akse avek sa servis kot zot kapab aste komodite an gro. Sa warehouse i pli gran ki sa de ki STC ti deza pe servi Grand Anse e Amitié pour stok bann marsandiz. E depi ki zot in ferm laboutik ki ti vann an detay dan Pension Fund Complex an Zen, STC ti pe servi son wholesale ki baze Grand Anse pour deservi kliyan. E la ki wholesale Grand Anse in fermen, tou loperasyon in bouz dan nouvo batiman lo Zil Eve. Avek sa nouvo fasilite, STC pe ekspekte ofer en pli bon servis kliyan lo Praslin e La Digue, avek bi fer sir ki zot annan ase stok pandan lannen e osi ofer plis swa komodite pour zabitan lo bann zil pros. Elvis Dingwell i le sel complainant ki'n pas devan TRNUC ozordi. I ti rakont bann ka viktimizasyon e agresyon ki'n pas atraver pandan letan ki i ti dan lafors militer e menm apre ki i ti'n kit sa lafors. Elvis Dingwall, en Pralinwa, ti pas devan TRNUC bomaten dan en sesyon prive konman en temwen dan en ka, avan ki ti vin dan sesyon piblik konman en complainant. Msye Dingwall ti dir ki ler i ti antre dan lafors militer, son demann pour li baze kot kan Lexil oubyen Belo ti ganny refize, me zot ti plito met li kot kan Barbarons ek Sans Souci pour sonny zannimo. I ti kit lafors militer apre 6 an avek en lapey ki dir pa ti zis. Letan mon ti fini mon 6 an, ti dir mwan, konmsi anmenn tou mon bann keksoz ki mon sipoze rann, mon bann bogi, mon konba, mon servyet, tou mon dil ki militer i donn mwan. Le moman ki solda i tande ou pe ale, ou pa pe sinyen, ou ti, letan ou al rod tou keksoz zot in fini pran. Prezan mon ti war mwan letan mon pe desann Mahé pour mon vin sers mon larzan 6 an ki mon'n fer, mon ti ganny zis 700 e kek roupi. Letan mon ti demande, ti dir mwan mon'n pey tou sa bann keksoz ki'n perdi. Mon pa ti ganny mon larzan 6 an. E dernyen kou letan zot in donnen la, lannen pase, 2 an pase, mon krwar 3 an pase, mon'n ganny mwan tou, tou solda in gannyen 18 000 roupi, mon'n ganny voyaz 8 000, ganny voyaz 10 000. Ki mon pa'n war sa i sitan fer, akoz vi ki bann solda la ki pe ganny peye apre 6 an, zot pe ganny par lao 60 000 roupi, selman mwan ou'n pey mwan sa la, sa letan, ou donn mwan zis 10 000 ek 8 000. Apre sa, Msye Dingwall ti rod travay san sikse e sa ti fer li tonm dan bandisite, kot i ti menm al plant drog dan bwa e enplike dan bann ka vol. Pli tar, i ti deside al fer en karyer lo lanmer, i ti rod en loan, me i pa ti reisi. Me avek 50 000 roupi ki ansyen Prezidan Michel ti demann Karl Tamatave pour donn li, Msye Dingwall ti kapab avek en pti larzan adisyonnel aste en bato. I dir ki bann akt agresyon ti kontinyen kont li, menm pandan letan eleksyon 2001, sa letan Msye Dingwall ti en gran siporter SNP. Eleksyon fin anonse, SPPF in gannyen. Mon tann barik, pi transpor in arete, zot pe bat barik, pe selebre vizavi kot mon reste. Mon sorti anba lavarang, mon gete, mon madanm i dir mwan, Elvis, pa al deor. Mon reantre anndan, zot pe fer tapaz. Bomaten letan mon leve, mon bato i anba dilo. Zot in fini koul mon bato. An koule? Ya. Prezan, mon bato ti en ta elektronik ladan, masin. Letan sey tir bato gete, tou difil anndan, masin in fware, mon pran lakoler. Kote ou bato ti? Menm la devan kot mon reste, zot in aret zot transpor la. Grand Anse, Baie Ste Anne. Grand Anse, obor 2000, building 2000 la. Mon lakoler, mon pran sa bato, mon met ater, mon vann sa masin 1000 roupi. Bato li, i ti'n anba delo ek en ta disab, mon remet anler, mon pran bato, mon fini degoute, mon vann en boug 10 000 roupi. Avek led ki ti gannyen, Msye Dingwall ti ganny en lot bato, me agresyon kont li ti kontinyen. In rakonte koman en zour swar, letan i ti'n al lapes oma avek en koleg fregat, ti annan lesey latak kont li. En kannot sorti fregat avek de masin lo la, en gro kannot. Kabann sa kannot lo bor nou aswar, kalkil nou pe koule ek tors, en. Ou war zis larou lakannot i zet nou dan ros, mon mas i sorti tonm la dan mon likou, mon slegri perdi, mon flipez i sorti dan mon lipye. Mon sey lalit pour monte kros. I refer ankor en letour, i vini, i fer ankor menm laroul. Mon dalon ki pe koule avek mwan, i kriye. Zwer i fer trwazyenm letour. Zwer i fer trwazyenm letour, mon tann mon zwer i kriy lasasen. Prezan mon kriye, mon kriy, Floris, Floris! I reponn, in nobou graponnen karo ros, in mont dan ros anler. Nou'n sorti laba, nou'n desann, nou'n al kot gard Praslin, nou'n pran papye dokter, nou'n al kot lopital, nou'n fer tou nou prosedir normal. In ganny mon krwar 10 an, zanmen mon zafer in ariv ankour mwan. TRNUC in osi fer de lezot sesyon ozordi, me sa ti an prive. Bon nouvel pour bann paran dan rezyon Takamaka, en daycare avek bann nouvo fasilite in ouver dan sa distrik. Sa fasilite in konstri par gouvernman e i annan kapasite pour pran 80 zanfan. Se en operater prive ki pe ofer sa servis daycare anba en lagreman ki'n gannyen avek gouvernman. Pandan ki zot paran i okipe pandan lazournen, bann zanfan pe apresye zot letan childminding dan en nouvo latmosfer dan daycare Busy Bee Takamaka. Depi pli boner sa semenn, bann paran sa distrik in aprezan ganny en nouvo landrwa ki ekipe avek nouvo fasilite e osi en playground pour kit zot zanfan. Busy Bees Daycare Center, parey son non i apele, ki'n kout gouvernman 6.5 milyon roupi pour anba loperasyon Lisette Bonnelame. Madanm Bonnelame pe ofer fasilite daycare dan sa distrik pour sa dernyen 5 an. Mon santi mwan fyer, pa zis pour mwan, pour bann zanfan e osi pour bann paran Takamaka. Takamaka, e osi bann zanfan osi Anse Royale, e bann lezot distrik osi ki vin kot nou isi. Nouvo daycare i pou ed bann zanfan dan zot devlopman ek kantite. Akoz kot sa nouvo daycare kot nou ti ete anler, i pa ti izyenik pour bann zanfan. Ti ganny problenm en pe avek bann zensek, lapousyer menm, ou ti ganny sa. E apre osi bann zanfan ti napa landrwa deor pour zot zwe. Zot ti reste depi bomaten ziska ler zot ale anndan, akoz ti annan problenm lapousyer deor. Me sa nouvo landrwa i pou en loportinite pour zot pli agrandi dan zot devlopman. Sete Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Takamaka, Terence Mondon, dan prezans Sef Egzekitif Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, Shirley Shopi, Administrater Distrik Takamaka, Delna Larue, parmi plizyer lezot envite, ti ofisyelman ouver sa daycare. Minis Hoareau ti dir ki louvertir bann tel fasilite i montre langazman gouvernman lo nivo kominoter. Minis ti osi met lanfaz lo lenportans pour etabli standar dan en lanvironnman agreab pour devlopman bann zanfan. I anmenn bokou lazwa ler ou antre la anndan, ou vwar sa bann pti zanfan dan en landrwa ki annan ase lespas, ou vwar sa bann zouzou edikasyonnel, ou vwar zot, zot alez, e ou santi pour dir nou pe kontribye anver devlopman dan sa distrik. Sa daycare i annan kapasite pour okip 80 zanfan depi laz 4 mwan ziska 4 an. I ouver toulezour pandan lasemenn depi 7 er bomaten ziska 5 er apremidi. Bonswar, mersi pour swiv sa bilten e byensir pas en bon wikenn.